¿Vamos? Uy, Mis brazos y mis alas se mueren de ganas de entrar. la mazmorra. Ahora sí van a entrar a la mazmorra. Ya estamos aquí, no me digas que quieres volver. No, claro que no. Uy, justo lo cortan ahí. Sí, Vamos, vamos, vamos. Sí, sí. sí. En los primeros pisos huelo monstruos debiluchos. Lo Hmm. normal es explorar entre los pisos 10 y 15, que es donde se gana bien. Por ahí también encuentras algunos cofres de tesoros. Entonces no hay nada que hacer aquí. Vamos a bajar de una vez allá. Súbete. ¿Cómo? ¿Eh? Súbete, dice. ¡A un lado! Espero que tengan seguro de vida. Uy, Esa cosa era una flecha, ¿verdad? Acabo de pisar algo. Creo que es una trampa. Pero las mazmorras son formaciones naturales. una trampa. Las trampas son poco naturales. Eso ya lo habíamos hablado. Una mazmorra es casi como un ser vivo. Atraen a los humanos con monstruos que sueltan piedras mágicas y cofres como cebos. Y esos monstruos y trampas les arrebatan la vida. Uy, La mazmorra absorbe a todos los que mueren. ya lo habíamos hablado, Convierten dice. en su alimento y así es como crece. Las trampas son como las extremidades de la mazmorra. Bueno, aunque eso no funcionaría contra mi barrera. Ya lo sabía, voy a morir. Vámonos. Eso no me pudo detener. Ahora sí te luciste. El Fel. Ay, me va a dar algo. Ah, Piso este 10. es el 10º piso. Ya llegaron al piso ¿Y 10. ahora qué? Mm. Aquí tampoco hay grandes enemigos. El jefe de este piso es una tarántula venenosa. ¿Otra vez una araña? Eso es aburrido. ¿Otra vez una Entonces, araña? ¿vamos a ir directo a la sala del jefe? Buena idea. Buena idea, dicen. ¡Un monstruo! Ay, perdón, una disculpa, pero es Ay. familiar. Ah, casi me da un infarto. Disculpen, Vámonos. la sala del jefe, ¿no? Así es. ¿Y qué no piensan entrar? ¿Qué? ¿Cómo? ¿Acaso es tu primera vez en una mazmorra? Sí, en una así de grande, sí. Los aventureros tienen ciertos acuerdos para cuando entran a las mazmorras. El Ah, grupo que ataca primero tiene prioridad contra los monstruos que encuentre en ese lugar y guardan los objetos que éste deje. Iniciada la batalla, no puedes meterte si ellos no piden ayuda. Y el que abre el cofre tiene prioridad sobre el contenido. Ya entiendo. Entonces, ¿ahora hay otro grupo dentro? Sí, exactamente. Pero, ¿sabes? Hay quienes ignoran los acuerdos y se roban los botines. mm. Les roban el dinero y sus pertenencias a novatos como tú. Ten cuidado. Oh, Uy, ¿de qué le van a robar a ese güey? Oye, falta mucho. Me gustaría seguir avanzando. ya escucharon a los otros. Hay que respetar las reglas de los aventureros. Perdón por la tardanza. Ya pueden entrar. ¿Cómo? ¿Y no bajarán al otro piso? No, preferimos estar aquí. Todos nosotros tenemos una familia y no queremos arriesgarnos. Ay, Ah, ya comprendo. Vámonos. ¡Al fin! ay. Mm, mm.
¡Uy, bola de fuego! Mi poder es imparable. Todo gracias al dios. ¿Y ya? Nos dejaron objetos. ¿Estas son las cosas que te dan? Es casi como en los videojuegos. Se ve un poco alterado. Oye, Ma- hay que darse prisa. Sí, a eso iba. Sí. ¡Ay, orcos! El piso 11 es un general orco. Y ya. Como ya utilicé bastante magia, ya me está dando. ¡Ay, qué hambre! Dice. Es que todos estaban muy emocionados. Hay una sala muy grande más adelante. ¿Y ahí sí podemos comer? No percibo ningún monstruo. Estaremos bien. ¡Ay! Pues parece una sala de descanso. Oye, ¿tú eres Mukouda? ¿Ah? ¡Uy! ¡Ah! Son mis amigos. ¡Ay! Ya sabía que eras tú, Mukouda. Hola, ¡Qué gusto! amigo, nunca pensé que te encontraría en este lugar. Me alegra ver que estás bien. Sí, y ustedes también. Si fui capaz de salir a salvo del reino de Rey Sejer, fue solamente gracias a ellos. Estoy muy contento de verlos aquí. Y después de eso, llegamos aquí hace 2 días. Y ayer decidimos entrar en la mazmorra. Nosotros pensábamos ir a Berlean, la ciudad marina, pero cuando escuchamos de esta mazmorra, ¡Uy! Fel insistió mucho en venir. Típico del buen Fel. Y por cierto, señor Mukouda, ya tienes más familiares, ¿no? ¿Ese de ahí es una cría de dragón? Ah, no, él es un dragón feérico y ya es todo un adulto. Decidí llamarlo Dora. ¡No! ¿Y esta pequeñita? Ella se llama Sui, es un slime, pero es muy fuerte. Sí, pues a mí no me lo parece. ¿Es la verdad? Uy, es muy fuerte. ¿Me podrías cargarla? Claro que sí. Es una preciosa. ¡Ay! Es una cosa tan bonita. Quédate Se conmigo. ven muy contentas. Ya era asombroso que tuvieras a Fel, pero ahora me dejas sin palabras. Ah. Bueno, en realidad... Oye, ya tengo ganas de comer. ah, Soy también tiene hambre. solo me quieren para que les cocine, ¿verdad? Ese es tu sello, Mukouda. Por cierto, tengo una buena idea. Aprovechemos para comer todos juntos. ¿De verdad? Oigan, tranquilícense. No hay ningún Ay. problema. Preparé mucha comida antes de venir. Bueno, si insistes, no me opongo. Como si a ti no te hiciera feliz. Saquemos un poco de lo que trajimos nosotros, ¿te parece? Ah, eso es pan de centeno. Bien, prepararé algo que vaya con eso. ¡Ay! Qué alegría que siempre les guste mi comida. Es la primera vez en mi vida que como un tipo de carne que se deshace en mi boca. El sabor tan intenso. ¡Ay, es la carne de dragón, ¿no? Resalta la dulzura de las verduras. No creí que volvería a disfrutar de ¿O no? comida de Mukouda. Es la mejor. Sí, güey. Creo que la comida de Mukouda es un regalo de los dioses. Muchas gracias. Y hablando de comida, ¿qué animal es este? Es carne de guiberno. Ay, mil disculpas. ¿De verdad es una carne tan costosa? Carne. Así es, pero no te disculpes, por favor. Aún me queda mucha para compartir. Tiene Mucha. Carne de Todos guiber. la consiguieron. El Fel. Y Sui en realidad es muy fuerte. Ambos son imparables. ¿Quieren que les sirva más?
¿Nos darías más? Oye, Vincent. ¿Y ustedes? Valió la pena cocinarla. Coman todo lo que quieran. Ay, estos güeyes. Tenemos que irnos, porque vamos a explorar un poco más este nivel. De acuerdo, amigos. Solo tengan mucho cuidado. ¡Nos divertimos mucho! Cuídense ustedes también. Aunque con Fel a su lado estoy seguro que estarán bien. El Fel. Muy bien, hora de movernos al siguiente piso. Sí, ya sé. Excelente. Ya estamos en el 16. Hoy en el 16. Se ve muy distinto de los 15 anteriores. Esto es normal en las mazmorras. A veces el cambio es más dramático. Una trampa. ¿Qué es ese ruido? Y agarra a las otras dos. No te preocupes. No te preocupes, dice. Todas estas trampas creo que van empeorando. Ya por fin llegamos al piso 20. ¿Ya estás convencido? Al 20. Seguiremos derrotándolos a todos. Al final, tenemos a los de la guerra. Ya quiero llegar al piso más profundo. Es justo lo que yo no quiero. ¿Qué tiene Sui? Es un cofre del ¡Ay, un cofre! ¡Qué bueno que lo viste, Sui! Ya sabía que habría muchos cofres por aquí. ¡Ay, no puedo creer que al fin encuentre uno de verdad! Vamos a ver. ¡Espera! Te lo advertí. La mazmorra utiliza estos tesoros solo como cebo. Ábrelo con cuidado. Voy a valorarlo. Inhalar gas venenoso te mata. ¡Ay, la muerte! Pronto lo van a matar si no lo cuidamos. Las mazmorras son A muy este. horrible y malvado. Está bien, no lo voy a abrir. Eso sería lo mejor. Nosotros estamos protegidos por nuestras bendiciones. Pero tú solamente tienes una bendición menor. Es mejor que yo lo abra por ti. 1, 2. ¿Probando la conexión? ¡Ay! ¿Escuchas? ¿Diosa Ninrir? La bendición que te otorgué en un principio era menor, pero al sumarse a las bendiciones de las otras, tiene el mismo poder que una bendición normal. ¿Cómo? Que 3 diosas le den una bendición al mismo humano no es algo cotidiano. Tardé un tiempo en darme cuenta. En resumen, no te enfermarás ni te afectará ese gas. No te vas a morir por una tontería como esa. Toda la comida Así aquí. que no te preocupes. Me pregunto en dónde aprendió a decir eso. ¿Qué te pasa? Parece que como las bendiciones menores se acumulan, no corro riesgo. Bien, si lo dice la diosa Ninrir, debe ser verdad. Voy a intentar abrirlo. Me da miedo, pero... ¿Ay? ¡Aquí! Solo el humo es molesto, pero estamos bien. ¿Qué hay dentro? ¿Nada? ¡Solo gas venenoso! ¡No! ¡Maldición! La próxima vez encontraré un cofre con premio. De repente estás motivado. Está abriendo ya cofres. ¡Es enorme! ¡Ay, piso Estamos en lo 21! más profundo de este nivel. Este debe ser importante. Estoy seguro de que tiene un enorme tesoro. ¡Ay, tenía que ser un monstruo! Si intentas abrir un mímico, te va a atacar. Y con ese tamaño, es posible que tenga algo más guardado. Pero intenta abrirlo. Ábrelo, dice. Bien, voy a intentarlo. Si me pasa algo, sálvenme. Cállate y ábrelo. Sálvenme, dice.
Una espada, ¿eh? Así le gané. Sí. Sí le gané. Dice. Todo fue gracias a la espada de Mitrilo. Muchas gracias, Sui. A ver. ¡Es un estuche de gemas! ¡No! Y tiene muchas joyas adentro. Hoy sí tiene gemas. Vaya, me da mucho gusto por ti. Oigan, ¿No? ya encontré las escaleras. A ver. ¿Ah? Hoy. ¿En dónde estamos? Qué interesante. Esta mazmorra es bastante entretenida. Esto no tiene nada de Mm. entretenido. ¿Por qué hay un lugar así? Oye, súbete. Siento una presencia muy poderosa por aquí. Hay que ir hacia allá. Ajá. Vamos, dicen. Rápido, súbete. Ajá. Sí, ya voy, ya voy. Súbete, dice. Uy. De rango B. Son gigantes. Y son de rango B. Son unos debiluchos. Ay, pinche Fel. De una. ¡Ay! Fel. Ah, oye, ¿y por qué lo venciste tú solo? ¿Y qué tiene de malo? Seguramente hay otros más fuertes adelante. Eso espero, pero vas a pelear solo de nuevo. Ay. Ya, calma. Solo tienen que turnarse para pelear con ellos. El siguiente le toca a Dora y después va Sui. Bien, eso creo. Buena niña, Sui. Ya, aquí voy. Ay. ¿Y ya? ¡Qué veloz! Ahí va Sui. Dispersan un polvo paralizante con sus alas y absorben tus fluidos estando vivo. Eso no debe ser bonito. Sui, atácalos, pero no te les acerques. ¿Y ya? Sí, ya vimos, eres increíble, Sui. Ya vimos. Ya estamos cerca de esa presencia. Pronto la veremos. Espera un momento, Fel. ¿Mm? Esa presencia tan poderosa debe ser un jefe, ¿verdad? Y si lo es, ¿qué tiene? Vamos a comer antes de continuar. Ay. Me gustaría mucho reforzar nuestras estadísticas con comida de mi mundo de la tienda online. No creo que vaya a perder mi estado actual. Pero degustar comida del otro mundo... Pero siempre Dios, es buena idea. Exacto. Tal vez debería darte un filete como antes. Es buena idea. Bien, un guayú japonés. Quisiera algo con más sabor. Ah, ¿carne de cerdo sazonada? Hay de limón o cebolla verde. Además, unas salchichas gruesas. Y también tienen pato asado con pimienta negra. Y unos muslos de pollo con algo de hígado. Creo que con esta carne basta. Ahora voy a buscar mis sándwiches. Aquí tienen. Coman y Ay. recuperen sus fuerzas. Vámonos. Eso fue rápido. Ujú. El de limón y el de cebolla verde están muy sabrosos. Oh, y las salchichas son crujientes y jugosas. Ya voy, ya voy. Ay. Oh. Es la comida del otro mundo. Nunca lo había probado, pero estaba delicioso. Me alegro que les gustara. Y ahora revisemos las estadísticas. Comenzaremos con nuestro querido Fel. Uy. ¿Dónde está el cielo? A ver, Condora. ¿Cómo? Aumentaron mucho. ¿Cómo estarás, Sui?
¿Hoy también? Pues está muy bien para enfrentar a un jefe. Y para terminar, los míos. Si los del amo no supieron comer tanto, no sirve de nada. Hay que esforzarse más, amo. No subieron nada. ¿Todo? 6 nada más. Este está bueno. Eso es el anime de los animes, amigos. A ver. Bueno. Bueno, es que solo me comí un sándwich y algunas guarniciones. Pero como las de ustedes subieron, estoy muy tranquilo. Si piensas así, nunca vas a subir de nivel en este mundo. Ah, sí, por cierto. Con las ofrendas anteriores, el dios Hefesto me dio la habilidad de una defensa absoluta. Aunque con la barrera de Fel ya no creo que me sirva. Pero de todos modos me deja tranquilo. Las morras dan miedo. Espero les haya gustado el video y si es así me pueden apoyar con un like y suscribiéndose y activando la campanita, baby. Adiós.